Sapaatip akunnerani uani Illermi aallakaatissimasagut eqikkarlugit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. KNAPK-mi siulittaasuusimasoq Nikolaj Heinrich maani issiaqatigaara. Ullorsiornitsinnilu pilluangaaritsi. Qujanaq. Nikkutaat piniartut aalisartullu ullorsiortalernissaat KNAPK-mi siulittaasuunerpit nalaanni 1985-imi tassa tunngaviusumik aallartitseqataaffigaat. Ulloruna una ilinnut qanoq isumaqartoq? Tassa ulloq isumalerujussuuvoq uannuinnaanngitsoq, kisianni nunatsinni aalisarnermi piniarnermut inuussutissarsiuteqartunut tamanut annertuumik isumaqarpoq. Tassa aallartippoq ullorsiortalernissaa aalisartut piniartullu nunatsinni. Tunngavissinneqarpoq 1985-imi KNAPK ataatsimeersuarnerani oqaluuserisassani ilanngullugu nassiunneqarnikuugami. Taava tassani oqaluuserineqareerluni issittormiuaqqamik ila peqataasut isumaqatigiissutigisaannik aalisartut piniartut ulloqalernissaat aalajangiunneqarpoq taamanikkut. Ukiut 37 massakkut ingerlareersimalerput. Ukiorpassuit. Soorlu qanittumi pisoq. Suu, ukiorpassuit, tassa ukiut 37 ingerlareerput. Tamatuma aallartinneqarneraninngaanniit aamma malinnaavigaakka ukiut taakkua tamaasa. Imaappoq kisianni tamakkiisuunngikkaluartumik piffinni paasisaqarfigisinnaasanik aamma minnerunngitsumik maani Nuummi. Taavalu Nuup qanitaani ulloq qanoq atorneqartarnersoq malinnaavigaara, malinnaavigiuarpara ukiut tamaasa. Oqartariaqarpunga aalakkaasorujussuarmik ilaasa atortarpaat. Kisianni soorunami ukiumut ukiumut ilaa allanngoralaartarput atuisarneri. Taamaalilluni aamma tassa nammineq lokalit pisinnaatitaaffitsik. Tassani imminneq aaqqissuussisinnaassusertik malittaramikku. Taamaalilluni ukiumiit ukiumut allanngoralaartartut malunnartarput. Kisianni tunngaviatigut oqaatigissagaanni ullorsiortarneq taamanikkut aallarteqqaarnerani ullumikkut soorlu aamma allanngulaarnikuuvoq. Taamani aallarteqqaarami assut nuannersumik immaqa nutaajunerat pisimanerluni alutornarneralu pisimanerluni atortinneqartarpoq. Pikkunartorujussuarmik. Assersuutigiinnarsinnaavara maani Nuummi naalagaqatigiinnermik aallartittarparput ulloq taanna. Ullormi 15-ni novembarip nalunaaqutaq 10-ni naalagaqatigiittarpugut. Taavalu tamatuma kingorna soorlu aamma ullumi taamaaliortugut. Imaanngilaq ajunaarsimasoq eqqaasitsissut aamma kransilerlugu aamma najortarparput. Taamanikkut eqqaamavara naalagaqqaartaleratta ullormi tassani oqaluffik ulikkaartarpoq. Ulikkaartorujorujussuusarpoq. Inuit peqataaffigilluartangaarmassuk. Tassa taamanikkut nuannersumik atortarparput. Tassa taamanikkut assut pingaartorsiutigineqartarsimavoq. Suu, assut pingaartorsiutigineqartarpoq immaqa aamma aappaatigut alutornaq. Aamma pisussat tusagassiuutitigut taamani erseqqissumik nalunaarutigineqartaramik. Uani piffimmi imaasiortoqassaaq. Taava tamakkua malinnaaviginiarlugit ila inuit arlallit peqataaffigisarpaat nalliuttorsiorneq. Nikkulaat uterfigeqqissavatsigit, tassa Sisimiuniit suleqatitta ilanngutassiaq maanna takusaqarfigissavarput. Tamassa kissartortugassat kaffi, tiilu, kaagit qallersukkallu aalisartut piniartullu sullivianni sassaalliutaapput, ilaat inukkanik aliikkutoqarput, erisartoqarluni ammerisoqarlunilu. Ullutsinnimita piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiuteqarneq qanoq isumaqarpa? Inuunerma annersaa aalisartutut piniartutut inuunnikuugama. Pingaarutilerujussuuvoq, naa massakkut nukillaarnerugaluarlunga. Isumalerujussuuvoq, nukappiararsuullunga allassavaa aallutariakku taanna atuarneq soqutigerpiartuunagu aalisaq sisserituiugama. Piniartutut ingerlasunut ingerlaqataajuarlunga aquttuusarlunga ulloq manna tikillugu tassa suli ingerlappara. Isumaqartorujussuuvoq tamakkuinnangajannik inuussuteqaratta. Mattap uia 76-inik ukiulik akisooq ukiorpassuarni piniartuullunilu aalisartuusimavoq, maannali utoqqaligami angalajunnaarsimalluni. Mamartorpassuarni tikiussisarnikuugami massakkut ima ujariatsikujuppugut utoqqalimmat. Isumalerujussuuvoq aalisartuunera piniartuuneralu siulitsinni uissutara suli ingerlakkakku pilluaatigivara. Hanseeraq aalisaleqqaarami ukiut tallimat avataasiorsimavoq, kingornalu ukiuni 25-ni nammineq angallatiminik aalisarluni, maannakkulli ukiuni arfinilinngulersuni avataasiorluni. Peqqinnarpoq, uannoorpoq. Pinngortitamiilluni angalalluni. Isiginikuugaluarpara allaffimmiullunga aallaqqaammut naamik. Imaani pinngortitamilu qiimanarnerutippara, nukissaqarnarnerutippara inuuninni. Sisimiuni aalisartut piniartullu novembarip 21-ani aatsaat nalliuttorsiortaraluarlutik ullumikkut soorunami aamma pingaaruteqartippaat nalliussissallugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq nalliuttorsioraangata ilaajuaannarpugut inuusukkallaratta. Ukiumi sulinertik tulluusimaarutigisarmassi isumaqarpunga kusanartuuvoq taamatut ullorsiortarnerat aalisartut piniartut. Ullorsiortarnerit qangaanerulaartut pisarsimasut Laavap eqqaamalluarpai. Meeraanitsinni inuusuttuaraanitsinni soorlu Maniitsumi ullorsiortarnerit nuannersut eqqaamasaqaakka. Ullorsiornissaq aqagutiinnartoq katersortarfitoqqamut. Immianeq qummukaassuisarnerat. Taavalu ullorsiorneq aqaguani attammoortorsuullutik illumi illummut nangeqattaariartortarnerit tamakkua eqqaamasaqaakka. Aammalu akuuffigisaleratsigu nuannersorujussuusarpoq. Sisimiormiut 21-ni ullorsiortarput sineriammi 15-i. Taanna aamma pingaartutut isigaarput. Aamma ullumikkut pingaartutut isigaarput soorunami soorlu aamma makkua pingaartikkamikku, pingaartikkatsuusuut kaagi kaffi tamarmik atuupput ilaapput. Piniartut aalisartullu ullorsiorneranni tamaasa pilluaqquakka. Iluanaarnissaannillu kissaallugit. Kattuffik, KNAPK, peqatigiiffinnik ingerlatsisut tamaasa pilluaqquakka. Ilisarisimasarpassuakka pingaartumillu Maniitsormiut ullormi matuminnga pingaartitsisaqisut nalunngilara qangaanilli. Tamaasa pilluaqqorujussuarpakka sinerissamiittullu tamaasa. Sinerissami aalisartut piniartullu tamassi pilluakutsoorutsi. Nalunngisagullu nalugaluakkagut tamassi pilluakutsoorutsi ulloq atorluarisiuk ulloq pingaaruteqarami aalisartuulluni piniartuulluni ullumikkut ulloritinneqarnera ataqqinartuuvoq. Qujanaq. Nikkulaat, takuarput tassa immaqa qangatut taamarsuaq ullutsinni massakkut persuarsiortoqartanngikkaluartoq suli ulloq pingaartinneqaqisoq. Mikrofonima qaminnganera paasissutissiissutigineqarpoq. Immaqa aatsaat iluatsippoq. Aap, Nikkulaat, ilanngutassiami takuarput immaqa qangatulli taamarsuaq persuarsiortanngikkaluartugut massakkut kisianni ulloq suli pingaartinneqartorujussuuvoq. Immaqa sinerissami sinneri eqqarsaatigalugu. Aap. Aallartitseqataasutut tusarlugu tamanna qanoq ippa? Tassa nuannerpoq aatsaannguaq Sisimiormiut ullorsiornerat takusarput assorujussuaq uannut nuannerpoq aamma tanngannerpoq. Tassami taamani kattuffimmi eqqartoratsigu aalisartut piniartut ulloqarnissaat sorparujussuit tikinneqaramik. Inuit nunatsinni sunniutilerujussuugamik ila aalisarneq piniarnerlu aamma taamani. Taamaakkami immikkut ulloqartitaanissaa eqqarsaatigalugu namminneq atuisut ullormut aaqqissuillutik qanoq ulloq atussanerlugu tassani piginnaatitaaffik soorunami sinerissami piffimmi assigiinngilaartaraluarluni kisianni amerlanerpaarpaat atorluartaraat takullugu paasillugulu nuannertorujussuuvoq. Taamanimi taassuma piviusunngortinneqarnissaa aamma oqallisigigatsigu kattuffimmi sorparujorujussuit tikinneqaramik ilaasa ilimagivallaanngikkaat ilaasa nuannerunartikkaat tassa taamaalilluni piviusunngortinneqarami taavalu piviusunngortitsinni taamanikkut oqallinnigullu maangaannarsimanngillat. Aamma uuma takusatta tamakkua tunngavissippaa. Suu, nuanneqaat tamakkua. Suu, takoqqissuit. Nuanneqaat tamakkua. Kisianni Sisimiormiut eqqaavaat Sisimiuni aalisartut piniartullu ulloqartinneqartarput novembarip 21-ani. Kisianni massakkut maanna KNAPK-p taanna ullorititaa novembarip 15-ianni pisarpoq. Eqqaamaviuk sooq novembarip 15-ianni ulluliinikuunerlusi? Tassa aap eqqaamavara. Tassa taamanikkut ulloq suna pilassanersoq, assigiinngitsunik ullunik siunnersuipput ila ataatsimeersuarnermi peqataasut. Eqqaamasakka malillugit tunngavigineqarpoq soorlu Maniitsumi ulloq taanna ullorsiortarsimagamik. Taava ullorsiortarnerminni tunngavigigamikku aasaanerani ulaperujussuarlutik qaamani atorluarlugu aasap kialaarnera atorluarlugu aalisarneq assorujussuaq sakkortuumik ingerlanneqartarami taamani. Taava ukiakkut taama ukiornerani qasukkalersutut ilillutik soorlumi aalisartut anersaammertut oqarlutillu Nuup qasuersilaartariaqarpugut. Soorlu tamakkua tamarmik eqqartorneqarput tunngavissatullu tigooqqarneqarlutik taamaattumik ulloq taanna novemberip 15-iat naleqquttutut taamani taaneqarluni isigineqarlunilu aalajangernermut tunngaviuvoq. Tassa allaanngilaq ulaperujussuarsimalluni Nuup qasuersilaarniarta ima isivoq ilaa. Kiisami nalliuttorsiulaarluta eqqissisimaalaarniarta. Suu, nalliuttorsiulaarluta eqqissisimaalaarta nunaqqatigut inuiaqatigullu peqatigalugit. Tassa eqqartorpat taamani una ulloq pilersinneqarnialermat assigiinngitsorpassuartigut eqqartuisoqarsimasoq. Eqqaamaviuk sunarpiaq una tunngavigalugu ulloqarnissaq taamani pingaartissimallugu? Aap, tassa ulloqarnissaq pingaartitaaneranut tunngaviorpiarput taamanikkut soorlu nunami sulisartut ulloqareerput, SIK-kkut ulloqarput. Assigiinngitsunik peqatigiiffiit kattuffiillu ulloqallattaalereerput taamanikkut. Taamaattumik nunatsinni pingaarutilissuarmik ingerlatsisut aalisartut piniartullu aamma ulloqartariaqarnerat isummerfigineqarsimavoq Uummannami. Siunnersuullu Uummannaminngaanniit kattuffiup ataatsimeersuarnissaanut ingerlatinneqarpoq aalajangiiffeeqqullugu piviusunngortinneqarnissaallu sulissutigeqqullugu. Tassa taanna aallaavigivaa. Taava tamanna siunnersuutigineqarmat ilaatigut taakkartorneqarput ullormi tassani pineqartoq soorlu oqariartorfeqassassat kalaallit aalisartut piniartut pisortanut kommuninut suliffissuaqarnermullu tamakkununnga oqariartorfittut aamma atortariaqaraat. Taavalu namminneq iluminni suut aaqqissugassat allat peqatigalugu aamma nuannersinnaasullu tamakkua aaqqissortassagaat. Tassa taamaalilluni pinngorpoq ulloqalernissaat. Aamma ilaalluinnarpoq inuiaat ilutsinni piniartut aalisartullu aamma ilaatigut nersortarialinnik takkuttoqartarami. Taava taakkua aamma ullormi tassani soorlu nersornaaserneqartarnissaat aamma tassani ilanngunneqarpoq. Aamma taanna pivoq. Ullumi takusinnaavagut aamma taama pisoqartoq. Nuannerpoq tamakkua taamani oqallinnermi oqariartuutigineqartut ullumikkut timitalersugaалlutik nuannersumik ingerlanneqarmata. Nammineq nersornaasiuttakkamik ikaarsaariaravit. Taanna nersornaasiisarneq taamani pilersinneqaqqaarmat qanoq tiguneqarpa? Tassa nersornaasiisarneq taamanikkut pilersinneqarmat isummiunneqarpoq oqaatigereerikkakka aalisarnikkut piniarnikkullu inuit malunniutilimmik suliniuteqarsimasut. Taava aamma peqatigiiffissornermi malunniutilimmik suliniutigineqarsimasut. Taava taamanikkut kattuffik Karl Egedep aningaasaateqarfiani peqareerpoq. Taavalu taamanikkut aamma tassunga ullorsiortereernissamut atatillugu aamma siunnersuutigineqarami Nuumminngaanniit. Aamma taassuma saniatigut suli aningaasaateqarfik allat apilersinneqartariaqartoq. Taassuma nersornaasiisarnera aamma aningaassassaqartitaanissaa siunertaralugu. Taamanikkut pilersinneqartoq 85-imi aningaasaateqarfik. Aamma ukiorpassuarni kattuffimmi siulittaasuusimasoq atia atiullugu. Niels Karl Heilmannip aningaasaateqarfiani taallugu aamma pilersinneqarpoq. Aamma nuannaraara ullumi Nuummi nersornaasiineqarmat. Tassanngaanniit aningaasartaa akilerneqarmata. Tassa KNAPK nammineq ataani tamakku isumannaarneqarnikuupput. Immaqa ukiorpassuarni isumannarnittut ingerlasussanngorlugit. Tusarlugit nuanneq. Nikkulaat uterfigeqqikkumaarpatsigit tassa nersornaaserneqartut ilaat Ittoqqortoormiu maanna attaveqarfigaarput. Taanna Aage Hammeken Danielsen siullermik aningaasaateqarfimmit nersornaaserneqarninni pilluangaarit. Qujanaq. Aage, siulitit assigalugit piniartutut massakkut inuussutissarsiuteqarputit, 34-innarnillu maanna ukioqarlutit. Qanga aalajangiuppiuk piniartunngornissat? Tassa meeqqat atuarfianni naammassigama taamani 17-iinnarnik ukioqartunga piniartunngornikuuvunga. Taama Tassa taamanili suli piniartuuvunga. Kakkaak, 17-iinnarnillu ukioqarlutit suli inuusuttuarinnguullutit immaqa taama oqarsinnaavoq. Massakkut Ittoqqortoormiini piniartut aqqanillit missaanniipput. Naak qanga piniartutut amerlanerujussuusaraluarlutik. Ullutsiniuna piniartuuneq qanoq illit nalilersinnaagit? Tassa oqimaatsiartuinnavippoq, taamatut oqarsinnaavunga. Pissutaanerupput uumasut assigiinngitsut kitsilersorneqariartornerat nunatsinni. Taava piniartut aamma inuuniarneranni tassani assut suli ilungersornarnerusumik atugaqartitaalernerat tassani piniartunik aamma ilanngaataasorujussuuvoq. Qanga taamani immaqa 20, 30 missaanniikkaluarput maani piniartut uanga meeraaninni, massakkut aqqanilluinnaavugut. Tassa oqarputit meeraagallaravit piniartut 20, 30 missaanniittut, massakkullu aqqanillit missaannaaniillutik. Meeraaninni piniartut taama amerlatigisut, kikkut maligassiuisutut ilinniartitsisorivigit? Tassa uanga peroriartorama piniartukkormiunga akornanniillunga. Ataatakkut immaqa qatanngutaat tamavimmik piniartukkormiuugamik, aanaakkut aamma piniartukkormiuugamik. Tassa peroriartorpunga piniartut akornanni meeraanera tamaat aamma sungiussimavara sumiikkaluaramaluunniit angalaarfimmi tassa piniaqataaneq. Qassinik ukioqarlutit pernarnerlutit eqqaamaviuk? Tassa puisimik pernaqqaarpunga arfineq-pingasuugunarput. Suli ataatama eqqaamassavaa. Eqqaamaviuk taamani pernarlutit angerlaravit tikikkassi? Eqqaamaviuk qanoq pisoqarnersoq? Aap, eqqaamavara, assut nuannaartorujussuuvunga aammalu eqqaamavara aanaakkut taquttakkat aggammata nuannaartorujussuit aqarlutik, tassa eqqaamavara taanna. Kalaallit nuannaallaqqittorsuugatta immaqa takorloorsinnaavara piniartortaqaleqaagummi arlaatigut quttasertoqalaarsimassasoq. Aap. Ilissi aamma nammineq sisamani meeraqarpusi. Qanoq siunissamut neriuuteqarpit? Aap. Tassa siunissami neriuutigaara uanga nammineq soorlu qitornaqarpunga sisamat, nukappiaqqat pingasut taava niviarsiaraq ataaseq. Neriuutigivara uanga qitornakkaluunniit arlannguat ataaserluunniit piniartutut inuuneqalernissaa. Uagut pinngitsoorsinnaanngisarigatsigit kalaaliminnga ullut tamaasa neriuaannarlugit. Taava imaattoq. Utoqqaliutta pisinnaajunnaarlerutta immaqa tamakkua nerisassat imaattoq amigaatigilissavagut, kisianni neriuttuaannarpunga qitornanngulerluunniit ataaserluunniit piniartunngoorumaartoq. Qitornatit imaluunniit inuusuttut allat piniartunngornissaminnik immaqa takorluuisut. Arlaatigut illit piniartutut misilittakkanni qanoq kaammattorsinnaavigit? Tassa kaammattorsinnaavakka piniartup silarsuaani inuuneq nuannertorujussuuvoq. Taavalu aamma piniartunngorusuttunut oqaatigisinnaavara, soorlu piniartuninngaanniit oqaasiit oqaluttuat, piniartunit, una. Misilittagaat. Ilinniartigineqarnissaat. Aap, aamma imaappoq qimmit ukiumi, ukiukkut qimmit piniutigisaratsigit maani. Taava sikusartumi. Taava kaammattuutigisinnaavara qimmit pinnuutigisuaannaratsigit ukiunnaallugu. Qimmit inuttaminnut naalattussaapput. Taavalu piniariarneq ulorianarsinnaammat soorlu nannunniarnikkut sikut ulorianarsinnaammat taava tamakkua misigisimallugit imaat. Ilikkaqattaaqqassavaat. Soppassuupput ilikkagassat piniartuunermut tungaatigut. Tassa piniartutoqqat imaluunniit piniartut misilittagallit taakkua ilinniarfigineqarsinnaaneranik kaammattuutigaat. Suu, assut. Taamaappoq. Piniartuunermi suliassat amerlammata oqimaatsut oqitsiunnaannginnami. Aage Hamekan Danielsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, pilluaqqigitsilu. Qujanaq, suu. Umitit sornaaq tamarmi toquk. Nikkulaat, Aagep kaammattuutai ilisarisinnaavigit? Suu, siullermik inersornaasigaanni aamma pilluaqqurusuppara. Aamma nuannaaqataavunga taama pineqarsimammat. Oqaluttuai tamarmik ilisarnartorujorujussuupput, aamma piviusuupput. Tamakkua tassa uagut inuuniuteqartugut aamma piniarnermik aalisarnermillu aamma aqqusaarsimavagut. Tassa inassutaa aamma piniartunngortussani tamarmik ilisarnarput, soqutiginarput. Aamma tassa aqqutissaapput taakkua piniartutut pingaartumik inuutissarsiorniarnermi. Pingaarutilerujorujussuuvoq inuusuttunnguaq aallartiinnavilluni aallartissinnaanngilaq. Siunnerfeqartariaqarpoq. Inuutissarsiup una ingerlanniarpara. Taava siunissanni suuppat ilisimasassakka. Tassa tamakkua piniartutoqqanik tumisiuinermi imaluunniit oqaloqateqarnermi tusaassallugit pingaarutilerujorujorujussuupput. Assorsuaq siunnersuutaa kusanarput. Tassa nersornaaserneqartoq una oqaloqatigeqqammerparput. Illit nammineq siulittaasuusimasutut siunissamut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuqaanga soorunami taama aalisartut piniartullu ulloqarnerat ingerlajuaannassasoq. Aamma tamatigut piareersagaalluarluni ulloq taanna nallertassagaat. Taanna nammineq piaq lokalit akisussaaffik tigummivaat, lokalit ingerlasut. Kattuffiup pilersiinnarpaa lokalinullu tunniullugu. Ima imaluunniit siunnerfeqarpoq una ulloq. Ilissi nammineq aaqqissorlugu ingerlatissavarsi. Taamaattumik kissaatigeqaara siunissami pingaaruteqaqimmat. Aamma inuutissarsiut taanna aalisarneq piniarnerlu nunatsinni aamma pingaaruteqaqimmat aamma siunissami ingerlanissaat naatsorsuutigisariaqaratsigu suliniuteqarneq taakkunani ulloq taanna pingaartumik atorlugu ingerlanneqartugassasoq. Ajornartorsiutigut imaapput, siunissarput ima takorloorparput, oqariartorfittut taanna atortariaqarpaat. Taama oqarfigiarlugit ullumikkut ullorsiornerani tamaasa pilluaqquakka. Aammalu siunissami ajunngitsumik qaammassumillu kissaallugit. Tassa aamma nersornaaserneqartut KNAPK-minngaanniit ullumikkut arfineq-pingasut nersornaaserneqarput, taakkua atii takulaassavagut. Aqqalunnguaq Nielsen Qeqertamiit, Apollo Egede Nuumminngaanniit, Johannes Eskildsen Tasiusaq, Paulus Christensen Tasiusaq, taavalu Michael M. Johnsen Qeqertarsuatsiaat, Ole P. Olsvig Naajaat, Aage H. Danielsen Ittoqqortoormiit, Jens Petersen Naajaat. Nersornaaserneqartut maanngaanniit tamaasa pilluaqquagut. Ja, pulaartukka allat massakkut isereersimalerput. Siullermik Angunnguaq, innersuannanani pilluangaarit. Qujanarsuaq. Tassa arfininngormat innersuannakkavit qujassuteqarnani ilaatigut eqqaavat takorloorsimanngisaannarsimagaluarlugu isiginnaartitsisartunngornissat. Ja. Qanoruppa tamaanga killilluni? Massakkut killiffiga tupinnalaarpoq ila, allaat Oscarinannikut ima naaggaarsinnaallugit ila. Kisianni aappeerpunga. Kisianni aallaqqaammut naaggaarpunga ila, tassa massakkut misilittakkakka amerlatsikkiartortillugit tassa imaattoq. Tassunga iseriartuaarnikuuvunga massakkullu produktion takusinnaallugit. Ila qallunaat produktioniani, kalaallit produktioni taava massakkut Amerikkarmiut aamma produktioni peqataaffigalugit, suleriaatsip qanoq assigiinngitsiginersut. Tamakku takusinnaanngorlugit. Uani takuarput ilisaritinneqarninni aamma imaattoq. Immaqa peqataaffigereernikuusat Eskimo Weekend, ukiorpassuit matuma siorna. Aap. Taamani filmiliaritikkavit ilimagaara ilimagisimanngikkit massakkut taamarsuaq amerlatigisuni peqataasimanissat. Tassa taamanikkut imaattoq, Eskimo Weekend inuk saqqummiummassuk oqaraluarpoq tassa imaattoq dokumentariliorniarluni. Inuusuttut malittariarniarlugit weekendimi. Taava kisianni filmeeqanngorpoq. Taava taamani tassa misileqqaarpugut ima isiginnaartitsineq ima. Imaasiulaariuk, imaasiulaariuk. Taava ajorsimanngimmat massakkut tamaaniippugut. Aamma tassa oqarputit nuliappit? Immaqa taamani aappara suli Aappara, suli katinngilagut kisianni immaqa katikkumaarpugut. Aa, ai, aapparpit, piukkussimagaatit nunatsinni filmiliaq siullerpaaq immiunneqalermat. Qanormaa Nuummiut. Nuummiut, ja. Taamani misilitsikkiartoravit inuttassatut. Eqqaamaviuk qanoq innerlutit? Ja, tassa eqqaamavara taamani arfininngornikkut Ilimmarfimmi inuttassarsiussasut Nuummiumut. Taava produceraq Mikisoq neriorsornikuullugu aperigamikku, ai, inuttassarsiutilagut aggissavit? Taava, aap. Taava arfininngornikkut qasukujullunga ima, nå, angerlarsimaannaavunga. Taava Nunnip tassa aappamma oqarpoq, tassa Mikisoq neriorsornikuuvoq aggissallutit. Aap. Taakkunngorpunga. Apuukkama taava imaattoq. Taakku inunnik tigoqqaasut. Ai, der er en mere, sulaaffa kingullersaallunga. Taava tassa misilitsippunga, taava aamma qamma ataaseq affaa qaangiummat tassa illit taanna rolli pivat. Nuann. Tassa aamma nammineq eqqaavat kalaallit filmiliarippassuk, qallunaat filmiliarippassuk, imaluunniit nunanut allamiut filmiliarippassuk. Tassa tamakkua tamaasa misilittagaqarfigilernikuusimavatit massakkut. Kalaallit Nunaanni, nunanili allani filmiliortarnermi tassa peqataasarneq ilaatigut aamma nersornaamik tunineqarputit innersuarmi. Illit nammineq takusimassavat nunani taakkunani assigiinngitsuni filmiliornerup silarsuai assigiinngissuteqartut? Ja. Tassa immaqa aningaasat taakku assigiinngissutiginerpaavaat, filmiliorneq ila akikitsuunnginnami. Taavalu makku filmiliortut aamma inuussutissaqartariaqarami ila, illumut akiligassat akilertussaavaat, meeqqat atisassaamik pisussaapput ila. Tassa neriuppunga imaattoq siunissami filmiliornerup silarsuani sulisut iluamik aamma akissarsiaqalissasut. Ila takutitaramiuk soorlu una Allan Killinganni maani Nuummiinnaq Inuussutissat tungaanut isiginnaarpaat, kalaallit takutiinnarpaat kalaallit qanoq pisariaqartikkaat aamma kalaallit kulturiat aamma filmertarfimmi aamma takunissaat. Taamaammat neriuppunga arlaatigut naalakkersuisut politikerit aamma suliniuteqassasut, filmiliorneq aamma inuussutissarsiutitut aamma atorneqassasoq. Aamma tassa maanga pulaartinnut oqaloqatiginitsinni eqqaavat kalaallit assigiinngitsunik kaskerteqarsinnaasarneri. Taanna itissilaarsinnaaviuk? Aappi soorlu Tunisiami filmiliorluta, inuit tamarmik immikkut specialiserernikuupput, assiliisut, nipilerisut, qullilerisut, sanasut. Kisianni maani nunatsinni filmilioraangatta ila tamatta, nipilerisut aamma erinniortuuvoq, taava ilitsersuussaq aamma killuisuulluni ila. Kalaallit tassa piginnaanerpassuaqarput. Kisianni pitsaanerussaagaluarpoq soorlu immikkut tamakku pikkoriffigut aallussinnaagaluarutsigit. Angunnguaq, illit ukiut 17-nerparujussuit Katuami teknikkikkut suliaqartutut aalajangersimasumik suliffeqarputit. Kisianni tassa aalajangersimavutit suliffiit qimallugu namminersortunngorniarlutit. Aap. Angunnguup-una siunissaa massakkut qanoq isikkoqartoq? Tassa Angunnguup siunissaa pissanganarpoq, nalunnginnarpara upernaap tungaanut suliassaqarlunga. Taava tassa imminut reklameertarsunga ila teknikeritut ilinniarnikuuvunga, koncertertuni ukiorpassuarni sulisarnikuullunga. Kisianni aamma isiginnaartitsinerup silarsuani aamma tassa pulajartorninni aamma inuit nalunngisakka amerlatikkiartoramik, tassa soorlu tassunga sangujaartortunga. Filmit silarsuaanniit nipilersornerup silarsuaanut nuuttussanngorpugut. Nipilersoqatigiit Nanukkikkut nuuteeraliaat ilutsinnit apuussilluta tallimanngormat novembarip aqqarnganni saqqummerpoq. Atagu nuuteeraliaq saqqummertoq saannginnerani musikvideo ilutsinnit apuussilluta takoqqalaartigu. Qamaniittoqarpoq ukkatavit malugineri. Imminut paarigit inuunerit ataqqiuk suli. Neriuuteqarpoq tulaavisaqartuarpoq. Aqqut massararfik oqiliartorumaartorpaasiuk. Qaanilli asaa ilutsinnit apuussilluta. Piviusuusulalaarnga immi qaqitilluta tamanut. Qaanilli asaa ilutsinnit apuussilluta. Piviusuusulalaarnga immi qaqitilluta tamanut. Piviusuusulalaarnga immi qaqitilluta tamanut. Qaanilli asaa ilutsinnit apuussilluta. Assaa taallat pikkunat. Qatanngutigiit Nanukkikkunniit Christian K. Elsner, Frederik K. Elsnerilu iserluarisi. Qujan. Tassa una musikvideo siulliullugu eqqartulaarusuppara. Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq taallartai assut pikkunarput immaqa ilaatigullu paqumigineqartut nilliaatiginissaannik erniorsimagussi taalliorlusilu. Sooruna taassuma sammisap eqqartorneqarnissaa pingaartikkisi? Immaqa aallaavigisinnaavarput imatut, angalatoorsuugatta nipilersortartutut. Taavalu aamma soorunami bandini Nanukkikkunni aamma misigisinikuugatsigu annaasaqarneq. Christian annaasaqarnikuuvoq imminortarnermut kammaginerpaasaa ilaanni. Taavalu uanga aamma kammalaatsinni nalunngisaqarlunga. Kisianni immaqa nutaajunngilaq, imatut aamma ammanerunissaq pisariaqarami ingammik inuusuttut ammanerulernissaannut siunertaasorujussuuvoq. Christian, illit? Tassa tamatta aqqusaarnikuuarput. Ila nunatsinni ikeqigatta. Taava avaqqussalluu sapernarsigami nanuup iluani. Taava kiisami tassa taalliarivarput. Taamani workshoppertitsiartoratta Tasiilamut. Taakani inuusuttut ilagaliit aamma taallartaasa suliarinikuuarput. Isumassarseqaagut taamani Tasiilami workshoppertitsigatta ammasorujussuanngoramik inuusuttortai. Oqaasii torrannermik. Taava tassa sapaatip akunneri ataasingajak taakaniiriarluta angerlaratta taallartaa naammassivipparput. Qangaana Tasiilamiittusi? Oktoberimi, ila. Oktoberimiuvoq, ja. Siorna? Nej, nej. Naa, ukioq manna. Qanittumik? Ja. Ja. Kingulleq. Ja. Qanittuarsuarmik. Okay. Ja. Tassa unaana tulliatigut aamma apeqqutigissallugu Nanuukkikkut nuuteeraliarsut tallimassaat saqqummersitsivusi. Taava ilaatigut aamma una nuuteeraq ukiut sisamat suliarisimallugu. Taanna nalinginnaava? Nalinginnaasuusarpoq uatsinnut. Immaqa aamma soorlu qatanngutigiippugut immitsinnut nalunngisarujussuarluta, ikioqatigiinnerput immaqa imatut soorlu nanuukkerpalaartinnerpaasaratsigu, suleriaaserput erinniornikkut taava taalliornikkut. Taamaammat piffissarujussuaq atortarparput. Tamatta soorunami aamma suliffeqaratta ulapittarpugut. Taamaammat sukkanerpaamik immiussisinnaaneq ajorpugut. Kisianni una tallimassaat immiussinerput immikkuullarilaarpoq. Tiimuliorluarluta piareeqqalluta studiamukarnikuugatta immiussilluta. Tassa uani saqqummertumi immaqa taallat imaluunniit erinarsuutit quliusut assigiinngitsunik imaqarput. Taakkua eqqartulaarusuppakka. Ukuukkut tusarnaartunut pingaarnertut suut oqariartuutigerusukkisi? Tassa una video siulleq takutitarsi oqimaalaarpoq. Soorunami nuuteeraq taamatorpiaq imaqanngilaq. Imarisaat arlaliupput assigiinngitsorpassuit. Nuannersupilussuupput taallartaa qiimanartut. Inuuneq, misiginikuusarput nuannersoq. Kisianni tassa aamma soorunami toqu eqqartorneqarpoq. Kisianni tassa kaammassaatitut sanaajuvoq. Ja. Tassa nuuteeqqat ilai, nuuteeqqamit ilai tusarnaarpakka taallat. Uku sammineqartut immaqa sakkortusinnaagaluarlutik. Aamma kaammattuutinik inuusuttunik immaqa maligassiuinermik aamma ilaatigut imaqarpoq. Soorlu immaqa inuusuttut silarsuaanni misilittaaleruttornermut naalannginnerup tungaanut sangusussaagaluarluni. Sooruna tamakkua pingaartissimagisi? Immaqa nammineq misiginikuugatsigit. Ja, taava aamma tassa misilittagaqarnikooqigatta taava aamma Fria oqarneratut angalatuuvugut. Aamma nunarput qimattalernikuuarput nipilersoriarluta nunanut allanut. Taava tassa, ja, misigisarpassuupput nuannersut kisianni aamma nuanniitsortaqarlutik. Ilikkagassaqarnikooqaagut kisianni tassa ineriartornikooqaagut aamma malunnarpoq uani nuuteeqqami. Eqqissiivilluta tassa suliarinikuuarput. Nipit tungaatigut aamma allaavoq. Kingulleq sanaarpoq Islandimi stadionerpalaartorujussuuvoq nipaa. Taava aatsaavissuaq nunatsinni immiussivugut ukioq manna. Taannartaa allaaqutaaqaaq aamma nipit tungaatigut. Piaaraluta torerpallaanngitsumik nipilioqquarput. Qanoq, perfektiutinnaveersaarlugu. Taamatut oqarsinnaavara. Ja, una imarisaanut tunngatillugu Kristian eqqartuimmat. Fria illit anngaasorujussuuvutit. Immaqa aamma soorlu nunarput qimakkaangatsigu eqqarsaatiginerulertarparput soorlu nunatsinni qanoq pilluartigisugut, qanoq naammagittarnersugut. Ila naammagittarneq aamma taallami ilaavoq, pigisagut qanoq erlinnartigisut takunerulertarparput nunarput qimakkaangatsigu. Taamaammat aamma taallat assigiinngitsorsuupput tamarmik aamma, imarivaa uanga aamma soorlu sakkortuumik misigisimanikuusakka, ilaatinnikuuarput soorlu toqqaannaq oqaatigisinnaasat. Taamaammat soorlu erinaminnga itsiminngaanniit tiimi tusarnaaraanni aamma malugineqarsinnaassaaq assigiinngitsorsuusut tamarmik. Aamma taanna anguniaratsigu immiussigatta. Tassa nunatsinniippugut sivisoorujussuarmik corona pissutaalluni. Tassani aamma immaqa tassami puigutusuujuvugut inuttut. Tamatta ila aamma nunaqqaterput. Taamaattumik peqqinnartaqaaq allamik aallalaarluni. Maqaasineq ila tamakku peqqinnarsinnaapput. Ilami pigisarput ingasakkamik maani nunatsinni. Puigortaratsigu ulluinnarni. Tassa aamma eqqaavarsi nunatsinni assigiinngitsunik soorlu workshoppertitsinerit ingerlattarlusigit. Ilaatigut aamma maligassiuinermut immaqa aamma taaneqarsinnaavoq taamatut angalallusi inuusuttunut pikkorissaassarnersi. Taamatut pikkorissaassarnersi peqataasuni qanoq qisuariarfigineqartarpa? Nuannaarneqartorujussuuvoq. Aatsaat immaqa ukiut kingulliit taamaasioqattaarpugut, ingammik uanga Christialu workshop pingaartitorujussuuarput. Imatut appiinnarnani kisianni aamma tunniussisinnaaneq. Uatsinnut aamma nukissannik tuniorartarpaatigut soorlu illoqarfik arlaat qimakkaangatsigu pilluartaqaagut takusinnaallugu pissarsiaqarsimasut. Christian, illimmi? Tassa uagut aamma meeraagallaratta taamaaliorfigitinnikuunnginnatta. Soorlu nipilersoriartoqaraangat qummut isigisarnikuusarput ila scenemi takuinnarnikuuarput taava aallaqqittarlutik. Taava una periarfissaq Friarilu angalagaangatta, taamatut workshoppertitsigaangatta assut pissarsiaqarnartaqaaq. Aamma uaguttunnut. Tassa pingaartitarilersimavarsi taamatut tusarnaartitsiartuinnarasi aamma tunniussaqarnissarsi. Ja, tassa pinngisat tamaat ilaanni. Maani oqaatigineqarsinnaammat tassuunatigut pissarsiaqaatigisimagissi taanna taallaq musikvideo aatsaannguaq takusarput. Ja. Inuusuttunninngaanniit toqqaannaq. Ja, pikkunaqaaq. Ja. Tassa malunnaqaaq sinerissami aamma inuusuttortaat assut oqaasissaqartut. Kisianni ulluinnarni immaqa oqaatigineq ajorpaat. Taava uagut nammineq ilisaritikkaangatta Friarilu soorlu workshopini. Uagut aamma inuinnaasugut. Uagut aamma ajornartorsiuteqartarpugut. Tamakku eqqartoraangatsigu ammartarput. Tatiginninneq allisarpoq. Taava. Assut taamatut pikkunartarpoq. Tamatsinnut. Tassa isumaqaleraluarpunga musikvideo takoqqaaratsigu ukioq kingulleq sanaajusimasoq, sunaaffa qaammat kingulleq. Ja, ja. Ja. Qanoq sivisutigisumik suliarivisiuk? Musikvideo. Tamaat erinaq taalla musikvideo. Erinaq aasaq naammassivoq. Kisianni taallartaa naammassivinnagu. Taallartaa ila Tasiilami workshoppertitsilluta Majoriami. Tassanngaanniit pissarsiaqarluta taanna taallaq kingullersaalluni naammassivarput. Aamma immiuttipallannikuuarput soorunami pimoorullugu saqqummersittussaagatsigu sukkanerpaamik. Sooruna taanna musikvideoliarissallugu toqqarsimagissi erinani quliusuni? Tassa pingaartikkatsigit taanna erinaq oqariartuuteqarami. Una oqaaseq imminortarneq uanga kusagivallaalernikuuara. Imminut toqunneq taanna atorusunnerigatsigu massakkut. Kisianni ammasumik oqaatigisinnaasallugu aamma pingaartillugu. Taava aamma uku qimagaatitaasut eqqartorparput uani erinami. Tamakku aamma puigaasarami. Ja, taava tassa, ja. Versi siulleq kaammassaatitut erinartaqarpoq. Taallartaqarpoq. Taava ingerlanerani tassa piviusut eqqartorparput. Kiinarpoq peerlugu. Suna tamarmi oqaatigalugit. Taanna aamma nuuteeqqami tassa aamma kaammattuineq imaluunniit aamma neriuuteqalersitsinissaa aamma ilaatigut siunertaraarsi. Ja, taava una nuuteeqqap saqqummersinneqartoq imannak takutilaarsinnaavara isiginnaartutsinnut. Taanna tallimanngormat saqqummerpoq. Ja. Saqqummerneranullu atatillugu tusarnaartitseqattaarnerit aallartittussaapput. Taannalu siulleq pissaaq Nuummi, Hotel Hans Egedemi. Tallimanngorpat. Tallimanngorpat. Illoqarfiit sinneri ornisimaarpisigit? Tassa aappaagu, ja, pilersaarutaavoq. Pilersaarutaagallarpoq, ja, ja. Illit suliffigisat Fonden for Entreprenørskab. Qanoq ilisaritsisinnaaviuk? Siullermik Fonden for Entreprenørskab eqqarsaatigigaanni tusaqqaaraanni eqqarsarnartarami ila entreprenørskab tusaannarlugu soorlu immaqa bulldozerersuit sanasut mittarfileertut tamakku eqqarsaatigalugu. Taakkununnga tunnganngilaq kisianni meeqqat atuarfianninngaanniit ph.d.-mut oqartarpugut ABC-minngaanniit ph.d.-mut, nutaaliornermut ilinniartitsinermut siunnersuisarpugut ilinniartitsinullu pikkorissaasarluta. Taava soorlu meeqqat inuusuttullu isumassarsiortittarpasi, ila? Ja. Taamatut. Aallartittarpugut ilinniartitsineq pikkorissaalluta. Taava ukiut kingulliit aallartikkatta 21-mi, taava Qaanaaminngaanniit Narsap tungaanut pikkorissaasaqattaareerpugut. Taava ukioq manna qujanartumik Qaanaaminngaanniit Qaqortumut peqataasoqarpoq meeqqat 8. klassiniit 10. klassinut. Taava meeqqat inuusuttullu tamakkua isumassarsiortilersinnagit qanoq nassuiaanneqartarpat, nassaarsiortussaappummi, ila? Ja, taanna pikkorissaanitsinni isumagereertarparput. Taava taanna ilinniartitsisuisa isumagisarpaat. Soorlu uagut ilinniartitsisut pikkorissaratsigit, taava anisarpugut pikkorissaareerluta ilinniartitsisuisa nalunngereeraat qanoruna atuartitsiniartiga. Taava imaappoq ulluni marlunni pikkorissaasarnitsinni ilinniartitsisut paasereertarpaat sunaana tunuliaqutarigipput qanoruna aamma atuartitsiniartigu. Taava tigusaareersumik tigineqaannaritsumik atuartitsisinnaallutik anillattarput. Tassa imaappoq malittarisassaqaqqissaarpusi? Ja, malittarisassaqaqqinnaartarpugut, taava una ukioq manna ingerlatarpoq Arsernerup inuusuttaani, tassani unammersuarnermi malittarineqarpoq Projekt Edison. Taava taanna qulequtarillugu hashtag Aalasa, Grønlands Idrætsforbundiminngaanneersoq. Taanna suleqatigigatsigit Qeqqata Kommunia, taavali Grønlands Idrætsforbund suleqatiginerani taakku isumaqatigiilluta qulequtaritipparput hashtag Aalasa. Aap. Tassa taakkua erniinnannguaq takusaqarfigiumaarpagut. Ja. Ukua ilinniartitsisut pikkorissartakkasi. Misissuineq paasivara illit ilaatigut superlæreritut, ila? Aap. Taaneqartarsinnaasutit. Suu. Ilinniartitsisullammak. Taama oqarutta. Ja. Qanoruna ilissi silarsuassinni isumaqarta manna? Taanna isumaqaannarpoq Fonden for Entreprenørskab tunuliaqutaralugu freelanceritut imaappoq suliffiit avataatigut pikkorissaasartugut ilinniartitsisunut. Taava ukiumut marloriarluta sisamariarluta angalasarpugut sinerissami pikkorissariartorluta. Taava tassani isikkanilliuvugut maanna 11. Taava taakku ingerlattarneri amerlanerpaat aggustimi pisarput. Okay. Nuka-Piaraq Christiansen, erniinnannguaq uterfigeqqikkumaarpatsigit, massakkut Sisimiuneersumik isiginnaaqalaassagatta, tassa taakkua aatsaannguaq eqqartukkatit. Tassa Aalanissamut atorneqarsinnaasunik isumassarsiortitsineq nunatsinni atuarfippaalussuarnit peqataaffigineqarmat atuartut saqqummiussaat soqutiginartorpassuaqarput. Taakkulu unammisitsissutigineqarnerat Sisimiuni ingerlanneqaqqammerpoq. Timitta aalanerulersinnissaa siunertaralugu atuartut 40 sinerissami atuarfinnit 19-ineersut isumassarsiatik saqqummiummatigit Paamiormiut naluttarfittaarnerisigut timip aalatinnerulernissaa angusinnaagitsik Angutitsiap Nukatallu titartareerlugu modeliliaralugulu saqqummiuppaat. Meeqqanik nalugiartartut amerlanermik inersimasartaqarnatik tatsimut. Taava ipisorinnginnissaa anguniarlugu immaqa taanna pisimavarput. Tamatsinnut iluaqutaalissagaluarpoq meeqqanik utoqqarnut timigissarnissamut aamma naluttalernissamut. Terningerluni kisitsisit pissarsiat najoqqutaralugit timi qanoq aalatissanersoq Qasigiannguarmiut najoqqutassiorsimavaat. Zumbarneq 15 minutsit, taava zumbarsinnaavunga fjernsynikkut qitittut ilaarlugit. Taava uani allaqqasarput, terningi apeqqutaalluni qassernerluni, pisuttuarneq, arpanneq, squatterneq, mapaninga. Assigiinngitsorpassuupput. Aamma Nuummiut terningi atorlugit nerrivimmiittartumik spilliliorsimapput. Inuit massakkut mobilernermik brætspillilaarluni nuannerami ataatsimoortitsilluni aalalluni kulturitsinni atalluni soorlu Inuit Games ilanngunnikuugatsigit. Taava soorlu arlaannik iliuuseqaleraanni nikuilluni taava taamaasiorluni. Putunut kisitsisilersukkanut arsaaqqat ikeriaqattaarfissaannik Irina Laanalu sanasimapput. Assersuutigalugulu 20-mut 30-mullu ikisisimagaanni susoqassanersoq allattuisimallutik. Taava plussissapput 30 plus 20, 50-inngorpoq. Taava 0, 50, 0 taava peerlugu 5-iuvoq. Taava 5 kilometerimi arpattoqarsinnaavoq pisuttuarallutilluunniit. Atuartunut tamanut naleqqussakkamik Pauli Nikkilu aappiliarineqarsinnaasumik sanasimapput atuarnerup nalaani timip aalatilaarnissaanut ilitsersuutaasinnaasumik. Toqqarparamik ataguna. Marlukkaarlusi pisullusi oqaluussasoq assersuutigalugu tiimeqarnermiluunniit eqqissiveerukkaanni pisulaarsinnaavoq. Taava ingerlaqqeriarutta uternutuussaaq assersuutigalugu una timisi nammineq atorlugit naqinnermi sanalluni assersuutigalugu immaqa atisi allassinnaavaat. Timilu taamaalilluni aalatinneqarsinnaasoq atuartut isumassaaleqiffiginngilaat aaqqissuussarlu Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaannit aningaasaliiffigineqarpoq. Siunertaavoq inuusuttuaqqat isumassarsiaat killeqartinnagit eqqarsartilaarlugit. Taamaammat ikaniittut atuartut karsi atoreernikut atorluaqqillugit ima saqqummiipput ila akeqanngitsumik. Taava ikani immaqa millionerpassuit. Assigiinngissusaat aamma nuannequtaaginnarput. Taannartaa uatsinnut nuannertorujuuvoq aamma aaqqissuisuulluni takusinnaallugu meeqqat qanoq pikkoritsiginersut eqqarsaataat nutaaliaat tamarmik piviusunngoriaannaasutut isikkoqaramik. Taamaattumik nuannertorujuuvoq taanna takullugu. Isumassarsiat 19-it pingasoriarluni dommerinik 12-usunit naliliiffigineqareermata pointeqarnerpaat sisamat saqqummeeqqipput, tassaallutik Asiamiut kammeqarfimmeersut, Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfianeersut hold 1-it, Nuummi Atuarfik Hans Lyngemeersut, kiisalu Nuummi Nuussuup Atuarfianeersut. Nuussuup Atuarfia. Nalilersuiffigineqaqqereermata Irina Laanalu Nuussuup Atuarfianeersut ajugaapput. Qujanaq. Qujanaq. Nuann' tupannarsuaq. Assut. Aamma allat pikkorissuarami suliaat nuannertorujussuulluni. Uanga ilimaginngikkaluarpara kisianni soorunami saqqummiilluarnissaq pisariaqarpoq. Air Greenlandip aningaasaliiffigisaanik Irina Laanalu aappaagu aprilimi Danmarkimi atuartut pissartanngorniunnissaannut taamaalillutik peqataasussanngorput. Piareersarluarnissarput siunertarivarput, suli saqqummertilluarusupparput. Kakkaak alutornarmata. Nukappiaraq Christiansen, Fonden for Entreprenørskabimeersuusutit. Taamatut angusaqarsimasut ukua meeqqat inuusuttullu. Soorlu oqarutta siunissaq ungasinnerulaartoq, ungasinnerungaatsiartoq eqqarsaatigissagutsigu inuunerminni taamatut nassaarsiornissamut isumassarsiorneq qanormita atorsinnaavaat? Siullermik oqaatigisinnaavara Danmarkimi angalasarnitsinni suliffik una atorlugu. Taava paasinikigatsigit Danmarkimi qaalit ingerlakkamikku una unammisitsisarneq ukiut tamaasa projekt 1-iserneq atorlugu unammisitsisaqattaartarneq taava allanik unammisitsisaqattaartarlutik. Taava tassani paasinikiivarput uani atuartinneqartarsimasut meeqqat amerlasuut namminersortunngortarput. Taava namminersortunngortarnera taanna tusarluarnartorujuugami ilaa meeqqat una nammineerlutik ilinnialereerpaat qanoruna aallarnisaasinnaasunga, qanoruna pilersitsisinnaasunga uanga nammineq isumassarsiannik allat piginngisaannik uanga pinnik. Taava taanna meeqqanut isumaqartorujuusarami. Taava uani takusinnaavarput aallakaatitami meeqqat qanorsuaq oqaluttuarisinnaavaat nammineq pilersitartik. Nutaajuvoq, meeqqanut tamanna nutaajuvoq, taava uatsinnut nutaajuvoq, taava meeqqat takugutsigit oqarpugut aana hashtag Aalasa suliarisiuk nutaamik sanagitsi. Taava takoreerparput meeqqat 19 unammisut, hold 19 atsigineq unammisut tamarmik atsiginngitsinnut suliaqarput. Taanna kingunerisarpaa uani suliaqarnermi. Taava nuannertorujuuvoq takusinnaallugu aamma meeqqat tigulluarsimagaat ilinniartitsisussaat aamma tigulluarsimagaat. Imaat soorlu aamma tiguartiivillutik suliaqarsimasut. Soorlu taanna malunnartoq. Aa. Ja. Tiguartiivittarput aamma pulalluaraangamik qanoruna isumassarsiarparujuk aallartikkaangami isumassarsiarparujuk aallartittaramik. Taava suut tamaasa allattorlugit, taava taamaasilluni ikiliartuaartillugit. Taanna taanna ataasiinnanngertillugu isumassarsiartik, taava taanna qanoruna inerisarniaripput, qanoruna nutarsarniaripput ullutsinni tulluarsarlugu. Taava taanna aallartikkaangamikku meeqqat atsorujuk nuannarisarpaat. Aamma soqutaanngilaq første klassiinersut, 10. klassiinersut, tamarmik taama aallartisarsinnaapput, aamma tamarmik inissaqartinneqarput, tamarmilli atuartitsisut taasinnaasunik pitsaqareerlutik. Aamma oqaatigineqannguatsiaraluarpoq kisianni nunatsinni atuarfinni tamani taamatut periarfissiisoqarpa? Periarfitsivugut, taanna oqarnittut Qaanaaminngaanniit Narsap tungaanut pikkoritsaasarnikuuvugut. Taava kisianni aamma peqataat pikkoritsaaffiginikuunngikkaluakkagut soorlu Qaqortuminngaanneersut, aamma Qeqertarsuarminngaanneersut, aamma peqataapput nammineq ilinniartitsisumik ikerteqarluinnarlutik. Taava Kalaallit Nunaanni atuarfinni tamarmik periarfitsinneqarnikuupput, aamma neriuppunga aamma aappaanga taava ingerlateqqikkumaarlugu. Atuarfeqarfiup taanna akueraa, skoleskemami ukiup aallartinnerani, ukiup atuarfiusup aallartinnerani ilaareerpat? Amerlasuut ilaareerinngillat. Taava kisianni takugaangamikkit meeqqanik kingunerisartagaasuunersut ilinniartitsisuisa sulissutigilertarpaat taanna. Taanna nuannertorujuuvoq uatsinnut takullugu, takusinnaallugu uatsinnuinnaanngitsut ilinniartitsisuunuinnaanngitsut aamma meeqqanut kinguneqarluartartoq taanna. Nammineq sassarsinnaanerannut, saqqummiisinnaanerannut, taava takuarput ila uani inuuqatsit saqqummiiffigivaat, dommereqarpoq, taava Taseralik Sisimiuni taanna ulikkaarlugu inuit marseriarput, isiginnaariarput, taava ajornartorsiuteqarnatik nammineq pilersitarigamik, nammineq sanaarigamik aallaqqaataaniilli ajornartorsiuteqanngivissumik meeqqat saqqummiisarput taamaalillutik. Taamatut atuarfimmi sammisaqaraangamik, soorlu aatsaannguaq oqarputit, malittarisassaqarpusi soorlu ilinniartitsisut qanoq suliamik ingerlatsissanersut, taavalu aamma soorunami meeqqat qanoq piffissalerneqarnissaannut tunngasut. Soorlu ilinniagassinneqartarpat imaluunniit qanoq ingerlasaramik? Atuarfiit taanna nammineq aquttarpaat ilinniartitsisuisa, aqutsisuisali. Taava siunnersuutigisarparput una projekt uungatut atorneqartartoq, innovationsuungatut atornissaa. Taanna siunnersuutigiuaannarparput, taava atuarfeqarfiit amerlasuut maani Nuummi assersuutigigaanni uanga suliffiga maani AHL, Atuarfik Hans Lynge. Taanna første klassiminngaanniit 10. klassimi sapaatip akunnera sammisaqartarput innovationsuungamik taallugu. Taava tassani suliarisarparput. Taava aamma atuarfiit amerlasuut taamaattarput. Taava siunnersuutigisaratsigu aamma lokalmesterskabeqarnissaat. Taava taanna imaappoq atuarfimmi unammersuarneq. Taava atuarfimmi unammersuarnermi ajugaasut GM Kalaallit Nunaanni pitsartanngornikkuutsorput. Una hashtag Aalasa naammassippat siunissami qanormitaava takorluugaqarpisi? Taanna neriuppugut ukiut tamaasa allanngorartitsinnaassallunga, aamma taamaakkusuppugut, taava taamaasilluni ukiut tamaasa sammissap taannaannaanani kisianni allanngorarluni aamma nuannerneratsammi meeqqanut tulluarneralluni. Aa. Sulilluarisi Nukappiaraq Christiansen. Qujanaq. Qujanaq aamma peqataasinnaagavit. Aa, qujanaq. Ja. Frimærkit silarsuaanut saassaagut. Ullumikkut suallallutalu allalinnguarutta qarasaasiakkut, mobiilikkut, iPadikkut, naamik frimærkinik eqqaasaqarpugut. Frimærkilliuna silarsuaat immikkuullarilluinnartoq, Tusassillu qaammat una frimærkit nutaat pingasut saqqummersippai street artimik taasap iluani aappassaa taamatut saqqummersitsilluni. Titartaasunut ilaavutit Holly Olsen Kielsen. Yes. Ja, ila. Massakkut Nuummi niuernermik ilinniarfimmi ilinniartuuvutit. Qanoruna ilillutit frimærkimut titartaassallutit eqqarsalersimavit, Holly? Ja, Qaqortumi taamani 2018 workshoperteqarmat takkuppunga. Taava qalipaallinga aallartippunga. Taava tassa Pulatta Silis Høegh taakaniippoq aamma taamani, qanoq taasarpaat? Sammisassaqartitsilluni. Aap, aap. Aap. Taava tassa ikiorpaatut tamatta aqqutissiilluta. Taava tassa savakinneq piffissaqarpugut sanassatsinnut. Taava torrallaanerpaaq allisillugu qalipanneqartussanngorlugu. Taava kisianni ataasiinnaannginnami, marluugami. Taamanikkut imaat dommerit, qilersisinnaasimanngimmat marluulluta ajugaatippaatigut. Aap, kinalu? Naja Theresia. Aap. Ajugaati, ja. Ja, okay. Tassa taanna aamma oqaluukkumaarparput. Yes. Ja, taava tassa ajugaavusi suliasilu nivinngagaapput. Aap. Aap. Holdi tassa Tunussinni aamma takusinnaavoq aamma aajuna. Tassa aajuku una alleq tassa ilititartagaraat. Assut alutornarpoq. Aamma, aap. Aamma kiinnap kinaanera paasiniaraluarumaarparput. Taamani 2018-imi taanna titartarakku eqqarsaatigaajuk, suna eqqarsaatiginerlugu eqqaamaviuk? Imannak eqqarsaateqarpallaanngilaq kisianni nalunngilara taamanikkut aamma arnat tassami. Taamani soorlu qalipakanngortissallugu nuannarikuloorlugit pissutigalugu ila ilaquttatsinni arnat nukitinninngaanniit perorsagaagama. Taavalu aamma imminut inatsisitigut aamma arnanngoqqillunga tassa 2020-mi. Ja. Aap. Taava tassa taamani arnanit tiguaqqavutit. Aap. Aamma qamuuna. Ja. Ja. Taava taanna kiinaq ilisarnangajattarami kinaana? Uangaanngilaq. Aap. Uangaanngikkaluarpoq. Ja. Atia eqqaamaffaaginngilara. Kisianni, ja, skabeloniliornikuuvugut taamanikkut. Ja. Aap. Taava tassa una titartakkat alutornangaartoq. Great Greenlandip illorsuani nivinngalersimapput taamanikkulli. Aap. Taava sianerfigitipputit? Aap. Ja, tassa aasaq sianerfigitippunga, siullermik allaffigitippunga sianerimalluni. Taava nalikka kinaanersoq 5 minut ima isigeqqaalaarlugu akuersivunga. Normalt tunniullugu taava sianerpoq. Jamen, det, atia. Det er fra Danmark af, og vi er fra Tusass, taava tassanngaanniit suliaq aallartippoq. Aap. Qanormi eqqarsarpit? Nuannaarpit? Asik siullermik imaakkaluarpunga nalornilaarpunga siullermik kisianni 2 minutsit siulliit kisimi nalornivunga taava sinneri, ja, tassa taamaaniarluni. Aap. Tassami. Ja. Soorlu allat tulluusimaalaassagaluartut. Ilami tulluusimaarnaqaaq ila siullermik imaannarami, imminut ila tatiginngilluinnartaratta tamatta. Taava, aap, una suliaq annertuginngilakka siullermik 2 minutsit iluani. Aap. Uterfigissavatsigit, Holly. Illit aamma taamani titartaaqatigisimasat aamma Great Greenlandimi immaqa aamma nassaarisimassavaat. Qaqortormiu 22 ukiulik Naja Theresia Høegh maanna Københavnimi inatsisilerituunngorniartoq sunngiffimminilu eqqumiitsuliortartoq. Tusassi aqqutigalugu nipitittakkamik frimærkimik saqqummersitsisunut ilaavoq. Eqqumiitsuliorneq hobbyerivara sunngiffinni. Misigivunga uannut assut iluaquteqartartoq taanna silarsuaq qimaaffigisinnaasarlugu. Sunaluunniit kreativigisinnaallugu. Aamma qalipaanerinnaanngilaq. Sunaluunniit aamma misilittagaqarfigerusuttarpara, immaqa skulpturiliorneq sunaluunniit arlaatigut qimaaffissatut, eqqissisimaarfittut atortarakku. Nuanneq taamatut saqqummiunneqarsimanera, assullu aperineqarama tupappunga, ingerlaannaq qanigisakka oqarfigivakka, taavalu aamma Heidi oqarfigipallappara sanasami pilersitsisoq. Taassuma pisuulluni una eqqumiitsuliarpinngornikuummat. Assut nuannerpoq. Inuusunninni aamma suli ullumi eqqumiitsuliorneq assut atortaqaara taavalu nuannerpoq saqqummiunneqarusuttimanera, misigaluni suliara nuannarineqarsimasoq. Taava aamma inuusuttutut misinnarpoq uanga taava immaqa siunissami allanik immaqa eqqumiitsulianik sanaamaartunga. Taamatut tapersersorneqarnera misigigakku. Pilluaqqorusuppakka Sasha, illit aamma sanaanut taama kusanaqisugut, pilluarit. Taavalu sanasami sanannattoqatiga, Holly, illit aamma pilluarit, nuannaarpunga uanga eqqumiitsuliarput Qaqortumi aamma taamatut saqqummiunneqarsinnaammata, neriuppungali allat aamma inuusuttut inersimasut meeqqallu immaqa eqqumiitsuliarnissaminnik aamma misiliiumaartut. Pilluarit. Holly Kielsen, Olsen Kielsen, pilluaqquaatit. Ja, alianaak. Ja, alianaateqaat isiginnaariviuk, qujanarujussuaq. Illit aamma pilluarit. Aap, ja. Tassa taamatut titartaaqatigiissimavusi. Ja, nuannissaaq. Qanormi ippa soorlu massakkut taamatut illit pinnik saqqummertoqarmat. Ingallutit eqqumiitsuliornissamut pileritsanneruit? Tassa asikkiarnalivara. Qangarsuarli massakkut akuttutoorujussuarmik qalipaasarpunga. Siullermik aallunnerunikuuara kisianni aamma suliaq annertungaatsiartarami. Taavalu patience-eqartariaqartarluni. Aap. Tassa naammagittalaartariaqartarlutit. Taava naamik utaqqisinnaavinni najorama arlaannik suliaqarama ingerlaannaq naammassissaaq. Aap. Taamaattumik. Ja, ja. Aap. Tassa taamatut saqqummersitseriarassi ilinninngaanniit tullertut sunami taava qilanaarisinnaavarput? Yes, tassa nutaaliornermiiginnassuunga, tassa 25-ani EP-mik saqqummersitsissuunga, ataataga producererivara. Angerla Olsen, Kielsen Olsen. Ja. Ja, tassa tullinnguuttoq, taava siunissaq takutikkumaarpaa sorlermik ingerlariaqqissanerlunga. Aap. Tassa nipilersukkat, aat. Aap. Saqqummersitsilerputit, arfinillit. Wow. Nå. Ja. Ja. Soorlu suuppat, rappit, rockit, suuppat? Rappiupput, naa, asuli. Naa, poppiupput. Ja. Poppiusukuluupput. Ja. Meeraagama poppinik tusarnaartarnikuugama taava tassa pop ingerlatiinnarpoq. Tassami poppiupput. Taava tassa suut tamaasa sammivatit? Titartaaneq, nipilersorneq aamma. Taava alliornerinniarneq, taavalu kisitsisilerineq. Aap. Niuernermik ilinniarfimmi. Ja, ja. Nuannerpammi atuarluni? Atuarluni, ja, nuannerpoq. Naak ullaaq sakkortulaartaraluarpoq kisianni nuannertorujussuuvoq, ja. Ja, ja. Aappi, frimærkiliannik nuannersunik qujanaq takutitsisinnaagavit. Aammalu qilanaassaagut nipilersukkat suunersut saqqummersileritit. Holly, qujanarlu. Ja, uangalu qujanarujussuaq. Ja, ja. Massakkut nipilersoqatigiit saassagatsigit ateqarput Nuia. Haluukkut. Haluu, haluu. Hej. Ilaat Nuummi najugaqarput, pulaffigiumaarparput kikkuunersi. Tassa kalaallisullu erinarsortoqartarlusi. Nipilersortartut Nuummiittut tassaapput Luna, Magnus, Najannguaq Nikkilu. Pulaartoraakka ilaat taakku marluk. Luna Platou, halløj. Hej. Aamma Nick Ørbæk. Haluu. Haluu, haluu. Nuiap tassa nipilersortuisa ilaat marluk. Nipilersugaat Facebookikkut tusarnaarneqarsinnaapput Nuia ujaraanni, ilaa? Ja. Yes. Qangaana aallartikkassi Nuia? Kia taanna akiumaarnerpaat? Ja, ja, tassa una suliaq februarimi aallartinnikuuvoq. Taava qaammatit tassa qassit missaanni immaqa ukiup affaq missaani suliaq aallussuarparput, taava massakkut tamarmik naammassinikuullugit qaammatit ataasiakkaarlugit saqqummertaqattaassapput, massakkullu aappaa ippassaani, ippassaq saqqummernikuulluni. Ja, dejligt. Nuanneq. Tusagaqarumaaratta erniinnannguaq. Sooruna nuiamik atsersimasusi, atisi misissoraluarakkit soorlu naami. Ja. Ja. Qanorooq. Immaqa imannak akineqarsinnaavoq. Soorlu ila Nuumminngaanneerpugut uku sisamaalluta. Taava ataaseq Reykjavik, eller Islandimiikkami Reykjavik. Ja. Taava naapinnerat, taava Tunumi, ila taanna. Okay. Taamatut qeqqani. Eqqarsarluta qeqqani naapilluta. Ja, taava taamatut nuiaq Tunumiusoorpoq. Nui, oqaasiuvoq, ja. Tunumiusut. Nui, una toqqaannaq oqaatsinnut nuissat immaqa nuiaq. Taamaattumik, okay. Qujanartumik taanna oqaasivunga nuannaarsuaratsigu aamma taanna pillugu Grethe Husfeldtimik atilik taamanikkut ikiuaramitigut tassa qujaffigerusupparput aamma. Qujanaq. Aap, taajuminarami. Suu. Nuiaq. Ja, una juunikkunni tassa Islandimi appisimaariarlunga aamma taamanikkut eqqaagamikku una Nick Ørbæk una ateq. Aamma imaakkami soorlu keyboardikkut arlaatigulluunniit allanniaraanni Ø aamma E tassani ilaannginnamik taamaallaat. Okay, okay, taava una tassa suliaq aallartilluareertoq tassa taanna imaakkat, nå, bandinnguunnaqisa. Okay. Taamaasilluta nuiaq aallartinneqarpoq. Aallartipparsi. Ja. Ja. Pissanganaq. Isumaqarpunga tusarnaalaassasugut tassa musikvideoliarsi atagu takusaqarfigilaariartigu. Tonight, 7.2 million Olympic-sized swimming pools full of water. That is how much ice melted in Greenland in just 3 days this week during the unprecedented global heat wave. It's enough to cover the entire state of West Virginia with a foot of water. Renee Marsh is out front in Greenland. Nuanneq. Ja. Qujanaq. Ai, qujan. Naa nuan. Alla utoqqaagaluarluni tusarnaarlusi pikkunanaarpara. Nuanneqaaq. Qujanarujussuaq. Pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Wow, nuan. Nipilersoqatigiit takusinnaavagut assigiinngitsuneersusi. Soorlu suminngaanneerpisi? Tassa uanga Ilulissani peroriartorpunga, kisianni ukiut 12 kingulliit tassa Nuummiuuvunga. Ja. Uanga Nuummiuuvunga. Illit Nuummiuuvutit. Ja. Ai, ja. Magnus aamma Nuummiuuvoq, Naannguaq aamma Nuummiuuvoq. Aa. Taava Valgia trommertorput Islandiminngaanneerluni. Ja. Reykjavikimi. Aa. Ja. Taavalu producereqarlusi. Ja. Ilaa? Tassa managerput, producerput, tassa Kasper Roland. Aa. Danmarkiminngaanneerpoq kisianni tassa Nuumminikuulluni ukiut marluk. Aa, so, ja. Nuanneqaaq tassa taakkuulluni. Aa, ja. Tassa Islandimiut, nunatsinninngaanniit, Danmarkiminngaanniit. Ja. Assut pikkunartoq tusarnaarlugu. Qanoq immissinnaappisi taamatut nunani assigiinngitsuninngaanneersuutigalusi? Ja, una tassa aallaqqaammut uanga nammineq uninngangaatsiarnikuullunga nammineq siullermik Nick Abeckitut saqqummernikuugaluarama kisianni una sivitsuullugu angsteqalaarnikuugama taamaattumik aamma nammineq soorlu taallioqqinnissannut nammineq sanaqqinissannut taanna assorujussuaq ersiginikuullugu. Kisianni taava Nuummi appisimaartussaalluta taamani Rikkakkullu taamani Kasper naapippara siullerpaamik. Taava Kasper sivitsuullugu imaattarnikuugama qaa naamik sanaqqilaarniaruk taava naggataani kiisami qaami taava ukua tassa ataatsimoorlutik ukua Magnus ilannguppoq, Naannguaq ilannguppoq, Luna ilannguppoq taava ataatsimuuleriasaarluta taava una tassa februarimili tassa assorujussuaq aallunnikuuarput. Uku sapaatip-akunneri tamaasa naapittuaannarluta aamma. Okay. Nuannersimaqaaq kisianni sukkaq ila. Assut. Luna illit qanoq ilillutit aamma akuleruteriasaarpit? Eqqaamavara ima sulinikuullunga, soraajarnikuullunga, pisoriarlunga ima Nikki arpattoq. Arpattoq. Naaperiataarluni. Hej! Sivisuumik takunikuunagu. Taava aqaguani allariataarpoq eqqaasimarlugu usimi nipilersortartunga, tassa nipilersorsinnaasunga. Taava apereriataarama arlaatigut passertoorusunnersunga. Taava angerakku. Taava taamanili ilannguppunga. Tassa qangarsuarli passertutut qanoq ingerlasimavit? Tassami nipilersorneq nuannaraara. Taava qangali guitarerneq aalluni passi tassami guitar nalunngikkaanni passersinnaapput. Taamaakkami. Taava guitariunerusoq aalluttarnikuuakka kisianni aamma passi nuannaralugu. Taava passersinnaareerama ilanngunnarpunga. Aa. Ja. Aammami ilissinni alliartorninni ataatat nipilersortuartarsimasut. Ja, tassanngaanniit aamma tassami. Niels Platou ila. Aa. Tassami nipilersorneqarnikuunerma aamma peroriartorneq. Taava. Aa. Tassani qanoq pineq. Aa, ja. Nikki aatsaannguaq oqarputit angsteqalersimallutit, tassa suna pinerpoq annilaangagilersimavat. Ja. Taanna tusaamavara pikkunartartorujussuusoq taamatut atugaqarluni. Annilaangalersoorluni sunut tamanut. Ja. Ila. Nipilersorneq uffa uloriananngitsutut immaqa isikkoqaraluartoq. Qanoq ilillugu taava anigorpiuk? Ja, una tassa aallaqqaammut imminut upperiunnaarneq. Tassa taanna qanoq nassuiaakkuminalaartorujussuuvoq kisianni imminut upperiunnaarneq taavalu una ersileqqalluni taamatut taanna qaangernissaa ajornartorujussuusimavoq kisianni qujanartumik una tassa taanna eqqaasittuut Kasper Roland taanna pisuulluni imaannaavikkami qaa sapinngilatit qaa, qaa taama nuannertigisoq uku sanaatit qaa, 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 taanna upperilerlunga aamma imminut upperilerluni tassa taanna qummut Qaqeqqilluni taanna nuannertorujussuuvoq aamma massakkut ugguangeqaanga aamma una Novia tassa aallartinnikuugatsigu tassami una immikkuullarattorujussuuvoq kisianni qujanartumik inuit tigulluartorujussuugaat. Taava una siunissaq pissanganaqaaq qanoq piumaarnersugut. Tassa ukiut affaat sungiusarsimavusi immaqa taama oqaraanni. Qaammat tamaasa taava nutaamik. Saqqummertoqartassaaq qaammat tamaasa. Ja, nummer ataaseq. Ja, una tassa imaappoq siullermik uanga Kasper Magnusilu ataatsimoorluta una aallartilaarutigu Erinaq. Taava taanna naammasserilaarlugu taava tullia. Taava taamatut ukiup affaa taama ingerlaannaaveriarluta una kisianni massakkut taakku naammasseriarlutigit taava imaakkatta una saqqummiteriarpat nuuteeraassuaq immaqaluunniit qanoq eqqarsarpugut. Taava siunnersuuteqartoqarmat immaqa una qaammatit ataasiakkaarlugit saqqummertarpoq qanoq saqqummersitalerutsigit qanoq issanersoq qanoq. Taamaattumik taanna nuannertorujussuuvoq kisianni aamma ilaatigut utaqqikilannartorujussuuvoq. Ja. Imaallutik taanna ila saqqummernissaa kisianni suli qaammatit qassit kisianni. Utaqqikilannartoq. Ja. Taannaqa. Aappi. Taannartulli. Nipilersoriaasersi qanoruna taasariaq? Indie rock. Indie rock. Indie rock. Taava agiartalerlugu. Taanna akulerutilaarlugu. Tusaasinnaavara agiartoqartoq. Ja. Taavalu soorlu agissap taassuma aamma kanani syrerockerusaarnani qaqikkaa. Ila. Alutornaq. Ja, una tassa maani qanoq taasarpa. Nipilersoriaaseq allaavissuugami una soorlu appisimaartariaaserput sakkortugaluarluni kisianni una agiartorneq aamma ilaariarmat soorlu aamma stili allaanerujussuulluni aamma taanna nuannertorujussuuvoq. Ja. Qanoq ilillusi videoliorpisi, videoliortarpisi, qaammat tamaasa taamatut saqqummerniarussi? Una immiussarsi takusarput issippaluttorujoq. Ja. Tassa taamani immiukkatsigu qiiarsuarput tamaavitta. Kisianni qeringail. Qujanartumik una kisianni Magnus Biilmann Trollesen tamaat sapinnginnamiuk una aamma tassa immiussisuullunilu aamma suut tamaat taanna. Suliarivai. Suut tamaat redigererpara aamma nammineq. Taava suut tamaat taanna. Suliarivaat tassa. Ingasassuarpoq assut. Ingasaqaaq. Magnus Biilmann. Unaana agiaq aatsaannguaq apeqqutiginngitsooriga. Kinaana agiartoq taava? Ja, tassa Naannguaq Kvist. Naannguaq Kvist, ja, selvfølgelig. Suu. Soorunami. Aappi. Ja. Meerartarpoq inuusuttuaraq. Agiaq rockimut. Ja. Indie rockimut akuutillugu. Ja. Ja. Qujanartumik tassa Naannguaq aamma ingerlaannaq paaseqqissaarami una imaassoq, una imaassoq, una imaassoq. Taavalu tulluarlutik. Ja. Ingasaqaaq taanna pivoq. Ja. Aammalu aatsaavissuaq aamma taanna bandimiilluni. Ja. Tassa una aamma bandimiinnilaa tassa nuannertorujussuuvoq. Tassa immitsinnut ilikkariartuaarluta, immitsinnut sungiukkiartuaarluta una. Taamannak. Ingerlarujoorluni nuanneqaaq. Taamaalilluta immaqa Nuia koncerteriassaqaagut, qanoq eqqarsarpisi, tusarnaartitsisassamaarpisi? Ja, ukua tassa siulliit inissereerput appisimaarfissagut suli taasinnaanngilagut. Kisianni una imannak isumaqatigiinnikuuvugut tamarmik saqqummereriarpata. Tassa appisimaartalerumaarluta. Taamaattumik 2023 naajartornerani siulliit appisimaarfissagut saqqummiunneqarumaarput. Haja, suli ukioq ataaseq. Ja. Taamaannarami. Taamaappoq. Taamaattarpoq. Ja. Aap, okay. Una, ja, una kisianni aamma imaakkatta asuli scenemukaarusunngilagut taavalu appilluta. Una aamma soorlu videogut tamarmik piareersarluarneqarnikuupput, ukua aamma immiussat tamarmik, taava aamma tassa koncerti ukua aamma assut piareersarluarnissaanut aamma tassa taanna siunertarivarput, taamaattumik aamma taanna aamma suliaq annertujuulluni, kisianni aamma tassa taamaammat aamma koncertilerutta aamma tassa nuannissaqaaq, allaanerussaqaaq. Ja. Pissanganartorujussuuvoq. Tassa pitsaassuseq pingaartitaraarsi. Ja. Pitsaassuseq tamatigut atussallugu. Ja. Aamma liveraluarussiluunniit. Alutornaqaasi Luna. Luna Platou aammalu Nick Ørbæk. Qujanarujussuaq taamatut pulaartorisinnaagassi. Aamma qilanaarpugut koncerternissatsit. Ila, aanaqaa. Uu, taava qujanaq. Kia ataaseq qaangiuppat. Aappi. Nuanneqaasi. Qujanaq. Qujanaq. Aamma qujanaq. Taamaalilluta Illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutereerpagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.